Жәабран 15 рзы Аԥсны Ахада иалхрақәа азгәаҭоуп. Ҳтәыла анапхгаҩыс ажәлар рыбжьы зырҭо деилкаахаанӡа Аконституциа аиҭакрақәа алагалатәуп ҳәа рыԥхьаӡоит уи иадгылоу агәыԥ алахәылацәа. Аиҭакрақәа раԥхьа иргыланы аҳәынҭқарра ахада имоу амч, мыцхә имоу амч имхра, убри имоу амч иахырҟьаноуп, ҳгәы ишаанаго, аӡәым, ҩыџьам, хҩым аҳәынҭқарра ахадацәа рҭыԥқәа ааныжьны имцарда ԥсыхәа амамкәа аҭагылазаашьа ҟазҵазгьы. Иара ус аҭагылазаашьа шыҟоугьы жәбоит, уажәы имҩаԥысран иҟоу аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа рҿы рхы аладырхәырц зҭахуп агәыԥқәа маҷымкәа, шьҭа фҩык раҟара акандидатцәа ҟалахьеит, аха ҳара ҳгәаанагара ус иҟоуп, имҩаԥгатәуп ҳәа аиҭакрақәа. Иара ҳгәаанагара ҳацеиҩызшо рацәаҩуп. Ҳгәы ишаанаго, уажәтәи аҭагылазаашьаҿы зегь реиҳа ихадоу убарҭ аиҭакрақәа рымҩаԥгароуп, аҳәынҭқарра ахада урҭ аиҭакрақәа рыда далхзар, уаанӡа иҟаз аҭагылазаашьа ҽазнык ҳҭагылоит ҳәа. Анаҩс иазгәаҳҭарц иаҳҭаху, Аԥсуа телехәаԥшраҿы есхәаша имҩаԥысуеит аиҿцәажәара. Убри аиҿцәажәарагьы иазкуп абарҭ аиҭакрақәа, ареформақәа рымҩаԥгара. Уигьы даара ихадоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иара ателехәаԥшрақәа роума, ажурналистцәа роума рахь ааԥхьара ҟаҳҵоит, аҳәарагь ҳамоуп абри азҵаара иацклаԥшларц, избанзар ажәлар ргәы иҵхо иоуп, ажәлар уи ауп идзырҟаҵо, абас еиԥш иҟоу ашьаҿақәа аҳәынҭқарра ахадацәа, аӡә иоума, ҩыџьа роума, ишысҳәаз еиԥш, рҭыԥқәа аанымыжьыр ада ԥсыхәа уаҳа ирымамкәа убас иҟазҵо. Апарламент аҿы иҟалаз ауаҩшьразы аусеилыргара азакәантә шьаҭала имҩаԥысып ҳәа агәыӷра шаадырԥшуа атәы рҳәеит аиԥылараҿы. Раԥхьа иргыланы сара адышшылара шьҭасҵар сҭахуп аԥсуа жәлар рҿаԥхьа, ацәыӡ ду иҳауз апарламент аҟны Вахтанг Гәыланӡиа даара зегьы ҳгәы далсит. Ари аҷкәын даара зегьы еицырдыруа уаҩын, иҟаиҵаз Аԥсны азыҳәан, ижәлар рзыҳәан даара ирацәоуп. Убри аҟынтә абри иҳазҭало ашықәс абас лахьеиқәҵарала ҳҭалоит, избанзар абри захҭыс ҟамлар акәын, даара ҳақәгәыӷуеит абри азҵаара азакәан ала ишахәҭоу ҳаиҳабыра ирыӡбып ҳәа. Ҳтәыла аполитикатә система аиҭакрақәа алагалатәуп амчратә хырхарҭа хадақәа рыбжьара аҭакԥхықәреи анапынҵақәеи еихшазарц, ахылаԥшра рӷәӷәазарц ҳәа агәаанагара рымоуп апресс-конференциа иалахәыз. Раԥхьа иргыланы, избанзар ушьҭа ишаадыруа еиԥш, ахԥатәи апрезидент иҭыԥ ааныжьны дымцар амуа аҭагылазаашьа ҟалоит. Ҳаԥхьаҟагьы ус ҳгәы иаанагоит, ҳсистема, ҳполитикатә система ҳмыԥсахыр, еиҭах ари аҭагылазаашьа ҳҭалар ҟалоит. Убри аҟынтә раԥхьа иргыланы ушьҭа ажәларгьы ргәынамӡара убас иҳаракуп, ажәларгьы ушьҭа еилкааны ирымоуп ҳполитикатә система агха шамоу, аграқәа шамоу. Убри аӡбараҟны иҟаҵатәу ҳәа шәҳазҵаар, раԥхьа иргыланы ари азҵаара еиқәыршәаны, иҟаҵатәқәа зегьы еиқәыршәаны апарламент аҿы абжьыҭираҟны инаганы, апарламентаа, адепутатцәа рыбжьы рҭироуп. Аконституциа рыԥсахроуп. Аконституциа аԥсахра ауп раԥхьа иргыланы хықәкыс иҳамоу ҳара ҳгәыԥгьы. Аизара дуӡӡа ҟаҳҵар ҳҭахуп, убраҟа ҳалацәажәап ҳаԥхьа ишьҭоу, абри аиҭакрақәа шаҟаҳҵо, иарбан иалаҳгало аиҭакрақәагьы иаҳҭаху. Аиҭакрақәа ҟаҳамҵар, еиҭах ҿыц ҳазыхынҳәуеит ари аҭагылазаашьа иахьа ҳазҭагылоу. Аҳәынҭқарратә механизм аҿы хәҭа-хәҭалатәи аиҭакрақәа ралагалара иазку аиԥыларақәа рымҩаԥгара азгәаҭан ирымоуп агәыԥ алахәылацәа. Абраҟа раԥхьа иргылан исҳәарц исҭахыз, Иахьа ҳазҭало ашықәс аҟны, ишыжәдыруа еиԥш, алхрақәа ҳаԥхьа ишьҭоуп, аха абраҟа ҳара абри ҳпресс-конференциа раԥхьа иргыланы изызку, аԥсуа жәлар хьарԥшны иаҳҭахуп ҳалацәажәарц аиҭакрақәа ажәлар рҟны ишаадыруа, ариашара абри ҳполитикатә система ҳалацәажәар ҳҭахуп. Аиԥыларақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.